Lakha 25 Nilip MAC constituency arlo kedamtang niphai 21 arni Chokihola Indoor Stadium along Nilip havar Karbi Jutang Asong atum kedamtang Taralangso havar amei kedun pen nongnam keme kevan mate nongjume kevan thek aphuthak man nalo pen tangka trophy kipi pon amei pado. Kedamtang There niphai 1 pen 5 an Taralangso Jutang Aklam along kapadopon ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje chepate ponlo. Bangso ahut Nilip havar jutang aterang atum pen jutang ahin pangtang pon nangji pu mathasi dode sangse pen chesik chedang pen chepate dunlo. Bangso kachepate dun along kadokave bang 150 mate 150 sose riso ejang atum Nilip ahavar apharman pensi dunlo. Lapen nong-e ta chepalong dunlo. Bangso ajok Nilip arat atum aning karong chepi ponsi karcho amei padopon. Bangso along KSA ameiphu barim Bijoy Bey, Nilip LAMPS kongchunbang Dilip Singnar, Chokihola Thana ameiphu Ilison Timung, Hemphu Mukrang Adorbar Nilip aro kongchunbang Bida Singkro, APHLC asong japo Rajesh Tisso lapen NDF ameiphu Bilison Terang atum chetongdun. Non kevangji niphai 28 arni Loringthepi along India Prime Minister Narendra Modi kevangji ahut KCS Central Committee kapinkhat ateng pen Nilip KCS pen bang 153 atum kedunji aphan chesik chedang pon rinti. Solong Nilip KCS zone ahin pen to best participants award, halaso award abangke late Kawan Ingtipi award, halaso so dak Nilip pen best participants aphansi akehai Dorsing Teron aphansi neli ahin pen pajir ponlo, lasi laso kepajir along anong-e pen sitame neli ning thedam dolo je kevangji arni labangso Nilip along aruse cultural ahin itum keraikom lapen kachepate pon itum kevangji aovin kimi atum dopon pusi neli puthot ning thedam abang dolo. Nangtum Nilip Karbi Youth Festival oi pen nangtum kedamtang lo keplan kedam pini kesung katora ason nangtum do ma, nangtum aputhak pini nangtum sorkar pen nangtum si kachini ponji aphan nangtum. Nilip labangso KCS zone abangke actually la itum Nilip zone president masi alangtum, alangtum committee si di chiniji. Bonsitame nelitum kethekdun long an as a well wisher. Ateng nelitum kethekdun long an pute dak isi financial jitu isi crisis aso program kipi betul. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.